Réngam nolukkolopé ngo kumpasudung. Nolu akonké légangé ngo sé love story sém bonai betung. Odokké nolu aipé mé:domílo like pénam, share pénam, édém mitpansuyo. Odokké ngok love story sém aipé handang mílo aimanggom bolo comment box bo jonai bilangka nolu. Sa réngama. Love story director Kripanath Payeng. Mépung silo, aipé mépung pikir kapin ngo kinsoimang. Ngom édémar pipamang, oiké babu dé, oinom kamapé dulamang. No ami képé idaggom. Nokké aya dé ngokkong kédung. No kindang ngo édíko kabla doji. Nok aya dém mépayekumíl kapsu silo. No dan oinom ménam ko pala mépo dupé. Ngo aropé ludung. Bík légapé ngo siladak. Émpigela kapiyét. Runé bí sémpé ruton. Silokokké ngo aipé ménam méngkumabo. Aipé ménam dé sémpé idang. Aipé ménam dé sémpé miksém dila kammodakkun. Émdaggom nom ngo kapésin méyok sulamai. Nom ngok kéra so gírík suyeku. Nom ngo kapédaggom mitpan sulamai.